Halo teman-teman, apa kabar semuanya? Semoga sehat selalu, panjang umur ya, amin. Saya lagi di hutan nih teman-teman, lagi menggali, bikin hawu, lagi menggali tanah nih teman-teman. Kebetulan tanahnya juga cukup empuk ini teman-teman, karena 2 hari kemarin hujan turun sangat lebat teman-teman. Lagi asik bikin hawu teman-teman, terdengar ada suara-suara aneh itu. Lagi enak-enak menggali tanah buat bikin hawu, tiba-tiba suara itu terdengar lagi teman-teman. Aduh, jadi takut ini, merinding saya. Suara apaan sih itu? Jadi saya bikin gak fokus ini teman-teman. Oke, sekian dulu video dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.